Un dervezh bennak e vo la cuvée de Pellan. Hag emañ petra eo emañ? Tule, tule, tule là-bas. E veze tennet ar c'hrohenn eus o vignon, da c'houde-se e veze lakaet da c'hweriñ, da lakaat ar gorioù da c'hweriñ da zont e-maez. Eo goret an arte. Hag ar re a jache ar lin brein. En Enez-Verc'h e oa unan hag a bloavezhioù. Ya, hervezenn Krank-Kelvez. Ya, tout an dud en deus... Oui, oui. Da gaout ur vezenn ken uhel, Krank-Kelvez zo... Ah non, posubl eo dezho. Ah non, posubl eo dezho dont brasoc'h. Kavet 'meus Ya. Ya, geranium, ar mamm-gozh peogwir ar re-se a zo evel spilhenn da lakaat e-barzh ar gouloù. Spilhenn Hag e latin eo petra pe? Allez, deomp da buchur, da bourchou. Tin. Tin. Peien. Tin. Bon, emañ un tammig Karotez, non? Oh, persil Ah, persil. Ya. Bent. Ar bent. Bent. Mint, mint. Daoust a zo patatez vignon. Bez e vo tennet 'm eus un tammig bihan din c'hoazh. Glas int. Tout a vo e-barzh ar bandennoù ha netra e-barzh ar batatez. Mais bon, Un mildiou, un petit peu, ouais. Un mildiou ebet. Nemet breur Nicole, Doue d'e bardono, a oa gant e gein, ne c'helle ket plegañ e gein, hag en doa lakaet ober gant Simon e unan bennak, tri liorzh bihan, tri c'hased er metr ar sav, dibrad, dibrad. E mod-se n'oa ket dimp da blegañ e gein, gant douar e-barzh. Setu p'eo marvet, hon eus kemeret anezho, setu un devezh tammig saladenn, un tammig Me 'meus ket, 'meus ket c'hoant da... Ya, nebeut. Radis, me 'meus ket irvin ruz, me 'meus ket c'hoant da drouc'hañ o divrec'h da labourerien-douar. Me 'meus ket c'hoant da gemeret o bara da... Ar re-mañ Eh Lavar, lavar dezho. Eh Restant une, hein. Vous mettez de l'engrais hein. Restant une, Ya, mais restant une, lakaet eo. Non, non, ne zo kalz a druz eo bihan, setu. Ya, mais re, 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 Ya, mais meus ket a-walc'h a Oh Nachi. Nachi. Nachi, petra eo? Etre ar berenn hag an aval. Ya, ya, ya. Nachi. Nachi. Ar blaz, n'eo ket kreñv ar blaz, met dourek eo ha fresk-kenañ e pa vez... Ya, mat-kenañ. neuze imboudet e peus... Non, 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 prenet mosse. Ya, ya, prenet mosse. Au Japon, Ah ya, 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 mosse, traoù, traoù. Ah ya. An aval, quoi. Ya, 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 evel avaloù brav dija. Nash, penaos eo deskrivet? Nashi, N-A-S-H-I. Deus bro Japon. Ya, ya. Nashi. Ya. N'eo ket ur frouezhenn kavet e Breizh. N'int ket frouezh eus a Breizh. Dezho. Ah ya? Hag, Ha leun a vitaminoù, a vitamine C. Me 'm eus tremenet kalz amzer e bro Bon, Brazil, met 'm eus ket gwelet. Lavaret a reomp deoc'h al lizherenn gentañ. Ya. Alors G. Goji. Non, Non, bet goji. Non. G, goyave, Ya, goyave, ya, ya, ya. goyave, Goyave. Non. Goyave. goyave. Bon, e bro Brazil e goyave. Ah ya Setu Zeni. goyave. Hag amañ? Forcet on bet lakaat en harp. Peger a kalz a frouezh zo là. Ha bep bloaz e vez frouezh anezhañ? Ben, Ya. ya, ya, ya. Be vez lâret ar c'holotez ne deont nemet ar bloaz war ar glaou. Ya, Pe klevet 'm eus, met amañ... N'eo ket ar polotrez, ça. N'eo ket polotrez, N'eo ket polotrez. prune eo. Ah, Prune ya, eo. un doare disheñvel N'eo eo, ket polotrez, un hein. doare N'eo ket polotrez. prune, ya. Louzoù ebet. Petra eo honnezh? Pechez. Pechez, pechez. Honnezh. Honnezh, honnezh. Ya. E anv E zo? anv Fignoz. Fignoz. Peogwir eo bet plantet E noz. en noz pemp e oamp o plantañ anezhi. Gwisket e gwenn vel morganezed. Ne oa ket pell. Pe boudiged, boudiged. Ul lutig en oad. Pe ba lutig Et anezho. tu vois, bah, ça lui a plu. Ya, ya, ya. Te ne gredez ket e, e, e galloud al loar e, evit ar plantennoù. Les Bretons sont tellement superstitieux qu'ils croient encore à l'influence de la lune sur les marées. Ah oui, Strizh quoi. Strizh Ya, ya. a hir. Ya, ya. Gant delioù Bien. teñval-tre. Ah, ya, met bez eus kalz a... Tost, tost Ah, gwennoù, du, tost gwennoù. Ah, du. gwennoù. Gwennoù disheñvel. Vinoù deus an druidoù eo. Ya, ya,